Bamba. Siyalibona la siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu nijabulile ngiyabonga kakhulu program director ngibuyisela imic kuwe egameni lika Jesu Kristu but before ngibuyisela kuwe ngidocela apostole egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha Apostle Khoza atongithandazela umnikelo egameni lika Jesu ngiyacela mphathi wami ongithandazela umnikelo egameni lika Jesu Kristu ngiyabonga my mother egameni lika Jesu. Heavenly Father, we thank you in the name of Jesus. We thank you that the service that you began and we continue to do it in the name of Jesus. We ask for blessings for those that we have given and those that are here. In the name of Jesus Christ, we pray that God, you bless every hand that is under this roof. In the name of Jesus, let the church say amen. Magemshika sikhulumile naye bengicela okambe ngizodwa ngiphosa ngasebenzisa leli wrong bengicela zodwa utolinza kancane ungibidele magemshika uyathi buya bengicela nhlanhla buye lolo so-ogenini akasikahle utawuphinzende lento yabo. Hallelujah. Kuyophakama izidalwa kuyohalaliswa ezulwini kuyohalaliswa
bazalwane. Hallelujah bazalwane. Ma eShopee sanibonani. Sanibonani emvuselelweni. Sanibonani bazalwane. Ngimfana la ekhaya ke mina bazalwane. Intombatana la ekhaya lekhulela la ekhaya. Hallelujah bazalwane. Njengoba uthunywa ongumfana uyagijima awubuti lutho. Hallelujah bazalwane. Ngibingelela liqobo la ekhaya ngiyadehlisa. Ngibingelela mama, ngibingelela babe lesinaye. Hallelujah bazalwane. Ngibingelele nabo bonke baqotshwa. Hallelujah bazalwane. Makhangete nikhona. Anilabasha nikhona. Makhangete nikhona. Okay. Ngicela siqoqe kancane. Sitawuqala ngelive uTaga 23 verse 22. Cela sifundzele makevilana. Uyogcina lapha ku 26. Qala ku 22 uyogcina ku 26. Taga 23 verse number 22. Lalelisisa uyihlo ngoba nguye lo wakudala. Ungamatheleli nenyoko ngobe asagugile. Thenga liqiniso ungathengisi ngalo. Zuza kuhlakanipha nemiyalo nekuconza konke. Ungakhohlwa ngikho. Uyise wendvodzana lelungile uyajabula. Nangabe indvodzana ihlakaniphile uyise uyatfokota. Yenda uyihlo nenyoko bathi caphe ngawe. Yebo ajabule nenyoko lo wakudala. Ndvodzana yami ngilalele utigcine ngekunakekela tindlela tami. Hallelujah. Hallelujah makhangete. Hallelujah makhangete. Akusho mine kusho lelive. Lithi lelive lalelisisa uyihlo. Nguye ngoba nguye lo wakudala. Lalelisisa uyihlo ngoba nguye lo wakudala. Hallelujah bazalwane. Lelive liyahambisana nathi ngoba liyasakha kuthi umntali wakho uma wena ungamhloniphi kunemvuzo walokonke ngoba umntali wakho uNkulunkulu wakho wasemhlabeni. Hallelujah bazalwane. Nawudzelela wena ekhaya udzelela makwakho udzelela babe wakho bese sowudala esontweni uthi impostoli noma mampostoli utakubeka sandla kude lokutawenteka. Hallelujah bazalwane. Hallelujah bazalwane. Kude sibusiso lo utasithola kodwa utawuthola siqalekiso. Hallelujah bazalwane. Ngoba lesi kunesisho lesithi charity begins at home. Hallelujah bazalwane. Angeke uhloniphe mama akubone wena uyahlonipha uyagiqika uyarola but ingumako wakho umbita ngeligama ekhaya but ingumako wakho wena uyamthuka lokho akwendeke kude futhi lokho bayinqubekela phambili empilweni yakho ngoba wena uthelela uNkulunkulu wakho wasemhlabeni. Hallelujah bazalwane. Ungamtheleli ngoba yena sekamdala angeke sakhona ukukukhuta ngekukushaya ngoba wena sonemandla angidlula yena. Hallelujah bazalwane. Hallelujah makhangeti. Batali ke bazalwane. Batali makhangeti. Asibahloniphene enebatali na utawukhona wona kuhlonipha lo wakhe ekhaya. Awugcini lapho laya ngaphandle lo lomdzala lombona ngathi ulingana namakwakho lo lingana nababo wakho naye ungumtali. Hallelujah bazalwane. Udzinga mina nawe ukuthi simhloniphe umnike isigaba sakhe ukuthi imdzala.
Kani vele mina ngiyayithanda ngisho lokuthi umuntu nje yena ngumuntu ungakabuka isiqu sakhe umuntu kubalekile ukuthi umhloniphe lokuthi ungumuntu ngoba lo muntu loyo uphethe uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. uNkulunkulu lo muntu loyo na umbuka njengoba lesilive la uNkulunkulu sakhiwe ngemfanekiso waNkulunkulu. Haleluya ibazalwane. Haleluya bazalwane. So kubalekile ukuthi sihloniphe. Lokunye lengifisa ukushare nani ukuthi na umuntu lomusha dadi ukuthi ungubani. Dadi ukuthi ungubani. Ufunani uyapi. Ngoba angeke ufike la ufuna kuya khona ungadadi wena ukuthi ungubani. Ungadadi futhi ukuthi ufunani. Haleluya bazalwane. Dadi umuntu lomusha. Dithanze umuntu lomusha. Ungabuki ukuthi kamakhelwane kunjani ekhaya kunjani. Na utithanza wena utawukhona ukuthi la ngicele khona mine kulesimo lesi akusiso sa forever kodwa sesikhashana sitawuguquka. Into lengiyifundile itolo babe nakalana umpostoli wethu uthi usakhumbula mavi la atshela wona ngiteacher wakhe eclassini lokusho kona ukuthi nemagama that we utter to someone kubalekile ukuthi uwa nambithe wona kuqala before uwakhipha ngoba asilonza esingapholi. Yebo ngasini yebo lesimo sindlulile waphola kodwa kakakhohlwa ati kuthi wena uthini emunvini. Yenda lento lena emunvini longafisa wena ukuthi nakuwe yendiwe ngoba agcini lapho nakubantu bakho ungendeka wena ungakutholi kodwa abantu bakho they will reap what you sow. Imbewu akusiyo lenhle kuphela that you will reap. Kunalembewu lena lempi wena loyihlanyelako uthi la yabantwana baseswakho ubaphilisa kabi abantwana babhuti wakho utayi ripa leyo ihlanyelo. One day is one day. Utawubona ungathi umhlaba ukujikele ubone bathakathi bakuthandaze bafundisi labaningi kungabi nemehluko. Sokhohliwe ukuthi itolo wendeni. Ukhohliwe ukuthi itolo ukhulume kabi kubani wathini ngoba lo muntu njengoba ngisho ukuthi fanele umhloniphe. Lekathi wena ukhuluma lamagama enhlitiyweni yakho ukhuluma naloNkulunkulu wakhe wathini kuwe ene kuwe abeyini abeyimbewu lamagama lawo naso wahlanyela uyawuba ubuhlungu naso wa lipha uyawuba ubuhlungu lokho. Banlabasha hloniphani batalibeni emakhaya. Banlabasha hloniphani ma guidance leninawo. Banlabasha inhlonipho ibalulekile. Makhangethe singalinyatwa ipeer pressure. Ipeer pressure namuhla ilimata nebantu labazali. Ingasilimati ngoba iyabulala. Haleluya bazalwana. Mina nje ngibuke ukuthi ekhaya site lokho umngani wami unaloko bese wena ufuna lokho ku decide likusasa lakho so uyamosha ngenxa yokuthi ngifuna kufanana naseSiglora. Siphuma emakhaya langafani asifanani vele banekubekisa bathi nathi tinkalo atilingane lokushokona ukuthi nathi thina sibantu angeke safanana athi ukuthi konke kunesikhathi sako kudzinga wena nje ukuthi utata ukuthi ungubani ufunani uyapi utaw achieve lokufunako. Haleluya bazalwane. Haleluya bantu abasha. Haleluya ma HOP.
Hallelujah ma SOP. Liphupho lakho khumbula. You are the only person longal defender. Liphupho lakho uwe kuphela longal defender. Noma umngani wakho angathi ukuthanza kangakanani. Ngeke akudefendele liphupho lakho. Ul defender ngikuthi wena utihloniphe. Tihloniphe. Tihloniphe. Utiphathe kahle. Bangathi ekhaya ungiloko la ngaphandle ungilokwa. Yiba ngiloko nje longiko wena ungilomuntu lomusha loyo. Utawubona umphumela waloko ke. Katsa kuthi uhlanyela ini. Ngiyabonga bazalwane. Asimshayele intandla mangemshiki. Hallelujah. Wo